Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Hi ndlela yaleyo ha mi amukela eka Dilolostro channel laha ka nkandziyiso lowu hi mi khomele mahungu ya ku aka miri, mahungu ya kahle swinene mayelana na ximatsatsa xa vu 37 xa xiyimbeleri Dokodela Thomas Chauke. Hi ta tsundzuka leswaku ri eka n'hweti ya Mhawuri hi vi na nkandziyiso laha a hi ri na mbhurisano na xiyimbeleri Dokodela Thomas Chauke laha hi nga va vutisa hi ximatsatsa xa vu 37 leswaku ri hi nga xi langutela eka lembe ra 2024 ke. Dokodela hi nga langutela ximatsatsa number 37 kumbe se tikatara mi veke hansi? Ku na demand laha handle, vanhu va le ku xi laveni. Loko ni jika hala hi nyike ximatsatsa number 37, loko ni jika hala hi lava ximatsatsa number 37, loko ni jika hala kasi xi kwihi number ximatsatsa number 37 na? Se ni boheka ku ni ta fanele ku humesa ximatsatsa number 37 ni nyiketa vaseketeri. Hambileswi se swilo naswona swi fambaka swi cinca hi mhaka ya ku a ni se sweswi hi le ka timhaka ta ti-digital, ni swi vula yini sweswi? Swa ti-online stores. Sweswiya swa ti-online. Swi le ku cinciseni ka swilo. Loko ni twa a ni tivi ku vaseketeri swi ta va khoma njhani, ku u nga ku munhu a nga ha fanelangi ku humesa tinsimu to tlula 5. So mi humesa EP. Fanele u humesa EP. Leswi ni nga tolovelangiki swona, mina ni tolovele ku humesa album yi ri na 10 wa tinsimu kumbe more than 10. Se a ni tivi ku vayingiseri swi ta va khoma njhani manjheni. Laha va nga kombisa leswaku eka lembe ra 2024 a va tibyeli leswaku va ta humesa EP, kambe sweswo loko swi fika eka vaseketeri kumbexani valandzeri va fiki va swi bakanyela etlhelo kumbexani ku kombisa ku va nga swi tsakeli, va kombisa leswaku ri dokodela a va humesi album yi helerile. Se mahungu lama hi nga mi khomela wona i ku hi mi tshembisini leswaku ri hi ta burisana na xiyimbeleri Dokodela Thomas Chauke ku va hi va tsundzuxa leswaku ri vaseketeri kumbexani valandzeri va vona va koxa leswaku ri album a yi humi yi helerile. Dokodela hi swi kotile ku va hi burisana na vona va kombisa leswaku ri album yi ta huma yi helerile, ku nge he humi EP hikuva va karhi va hlonipha vaseketeri kumbexani valandzeri va vona. Se leri i hungu leri a hi mi khomele rona mayelana na ximatsatsa xa vu 37 leswaku dokodela va yi basisi kahle leswaku eka lembe ra 2024 a hi languteleni album yi helerile ku nga ha ri EP. Se tshama na hina kwala ka channel hi ta va karhi hi mi tivisa leswaku album yi ta huma rini na leswaku yi ta kumeka xinjhani. Leswi leswi hala ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela.